paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nadamag mo ka din anatay nila kay Duro di tadaya ang kail. Kaano pa'y? Kan nakadamagam. Isumutimbaga ni Jose akaruba da. Anya ka no patay na? Nasarakan da ka no asan nga umangangas iti dana. Ay, ang mga no cardiac arrest mo't. Nalipatan nakit ni ati mangas ang kail. Saan man mo't arabak waraw? Ay, saan kumot nga irabrabak ang kail? Imbagak lang matipod now. Nakalungunon mo no mapandapay lagumatang itilungon na. Saan kumutan ang nadamag da ita ang kail? Ala? Basta impadamag ko lang, tinadamag ka. Kakadimot makilamay inton rabe ay badaw. No dagasin na laki din ni parenting Dagasen na ka. Nga main takrut day jay amapan itinatayan no awan kadwana. Kahit umay kakadimait no may ni bari banang. Ay katuan ngam agawid tayo adagos San tayo nga agbayag, tama iparit kanyak tagpuyat. Ay agbati ka lang aruday. Daras kantuman at darasin. Diyak kay tagmay-may sa ditaw. At damo ni Mariba ng akadwa kinchay. Umay siguro mo ni kagawad ko anang kadwayon tao. Nagado ti tawang kail. Agasong nga iti kapi nga isave da. Ay, mangtagta iti tulong tayo tapno ada inayon da nga igatang iti pagkapay. Ala, intay di unag. Mangtagta iti tulong. Sa nabalik ni Banang, napan nakiistorya kadag iti pada na ababakay. Unang kail. Intang arudain. Naangay da iti amiteng, tapno dagiti kayat na ti tumulong no adda matay, iso ti matulungan, no isunto ti agminatay. Kasanungay ti aramiden tayaw maray. Mayat nga agpayso no adda kasta. Panagtitinulaw. Dagiti membro, no namatayan, agbayad tayo iti 50 pesos. Ti makolekta ket ited iti natayan. Dakkel ama itulong dayta iti nagminatay. Aywun maray, talaga amayat. Makatulong tayo iti kabaranggayan tayaw no kasta ti aramiden tayaw. Nasken nga rod nga adda madutukan nga opisyales amang tenggel iti makolekta. Ken tapno adda met mangimanihar. Ay kagapot ta sikat ti nakapanuno maray. Ay ket sikan ati mangidaulaw. Kasla sikan ti mangimanihar. Mangala kameten iti kakadwam makatulong ken ka. Anya tinagmimitingan nyo yung barangay hall. May papan iti panagtitinulong tayo abo marangay. Anya tulong day ta? Ada ka di may tulong da kanyak? No may saka membraw, agbayad ka kada adda matay. Tulong mon iti masignan. Inton si kamet ti awanan gasat, si kamet ti matulungan. Mano ti singirenda kada mimbraw? 50 pesos. No maurnong amin, iso ti maitulong iti agminatay. Nagdakelang ngay day ta 50 pesos. Kasanaw no awang kwartak no may dagsingir. Kapilitan nga iremedium tamay saka ka nga rod amim, bro. Ay madinsa day ta. Nungay ado ti agigid na namatay. Manungay ti bayada. Umanugog ka kadi ti binuangay ni Marikwanang. Apa nagtitinulaw. Ay, katuna paray. Makatulong tayo, ti kabaranggayan tayo, ng agminatay. Ay no siya, diyak kayat. No kanayo ngay nga damatay. Pangala nga iti pagbayad ka. Sanda kamot apilpili tayo na kumapang paray. No di mo kayat, di saan laang. Nga madaka di tulong nga maawat ka, no nituyang ko ti awan gasat na. Ay, saan mo anam namaan ta saan kamot nga roda kumapang? Di lamim bro Uray sa anak ko mamembro, kit tulungan da. At itinulong nga rod ako na yaw. Ay, dayamot kasta. Kaya't matulungan da ka. Ang di mo kahit itumulaw, kumapang ka pa'y Tata, adadwa nagiddan api musay amin bro. Agbayad kayon. Anya, dua manay. Payaya nga gidanda matay, kit awan kwartak.
Kat anyangay nga rod. Ay, inton maminsan ako nga agbayad, tawan pa'y kwartak. Masapol nga eremedyoyo. Tamasapol ang maitatitulong itinatayan, sakbay ang maitabon, tata. No adda at may remedyaw. Aguray da, ingga na nga adda kwartak. Umay kayon to agbayad iti barangay hula, tata. Saan ako nga agsubli dito, itain maya mutan. Imbag ta nasabat kayo, nana. Nagapuak dita balayo. Nagbayad ka din ni Badong ka o basang? Awan ka no kwarta na, nana. Apay ka no ngamin aggidan dagita amatay kat awang kwarta na. Adamot kwarta na nga inted ka. Apay nga'y adi na intag. Imbaga, nga umay nanto bayadan iti barangay hall. Maala siya kung timang tayd basang. Pasinsya amon ni Tatam Abadong. Saan ngamin ang makauawat? Intun sumaron no, nga umayak ag singer, da kayon to ti singer ak nana. Saanon ani tatabadong? Maala, dalatakan ka day tabasang. Iso na laang takanayonak nga adda ije bangkag. Nakasinger kayo ka din ako liktors, tain tayo itad ditulong iti masagnan anatayan. Ada nagrigat a singiran, nana. May sadita ni tatabadong, di na kaya tiag bayad. Pudno day ta kagawad. Mano ka din anatay ti saan na nga intad ditulong na. Dahito'y tanlo anaw de, di na pa'y intad. Unay mo ni tatabadungan. Damagag tupay, no bayadan nanto. Tano saan? Ikatantayon aming bro. Ay naimbag ta nagkita tamaray. Apay, di mat kano kayat ni pare Badong ti agbayad no adda matay. Saan ka di manan ang nagbayad, kapitan? Kanayo nakma ngamin ijay bangkag may. Iso ati madandanon ti para singair, taiso ti adda ijay balay. Di itid da nga ron kano titulong itinatayan kat adda kurang. Sinupusupan min tapno makumplito. Kasta ka day, kapitan. Mala, tamapanak to kin ni Marikwanang, takitaag numanupay ti saan nga inted ni Badong. Apay nga min akas jay ayan ni pare Badong. Kat saan mo't adakas ti tumulong. Kat agiti ka baranggayan. Ay na, pasinsyaan yun, kapitan. Bayam, bagbaga aktaw, bareng agnakaw. Ay, Badong, apay aya, di mo bayadan ti pagrebengam no adda matay. Agbayad akto Ang maurnong mga raud. Ala, ingka agbayad. Kasi nupusupan ka na ni Marikwanang tirumbang abayadam. Nay, binayadan da bagaya may. Ay, kabaya mo na. Ayawan na talaga tibayin mau. Apay abaybay am ako nam. Ingka kidain. Adda nagtutulagan. Ano saan ka ngagbayad iti mamilaw. Maikat kan akas miyembraw. No maikatak kas membro, isublida nga ta amin, ngayon bay bayad ka, kas tulaw. Asino ko mga iti mangisublay? Jay ka dinatay anang tadanda iti tulong mau. Kasano ko mamay subli tinalpasan na tay? Jay nagminatay Ay na, agbayad ka kiday no adda umagsingir keng ka. Tano si kan tumatag kasapulan iti tulaw. Matulungan kan tumal. Unay lakit ni Tata Badungan. Diwod amang tad iti tulong itinatay. Ay, imbag pa'y nga rod ni Marituyang, tanasaya at ugali na. Mas daawak man kin ni Tata Badong. Di na nga tama panunaot, amayat ti tumulong iti pakarigatan ti masagnan no adda minatay na. Kasano nga ta, no isunto mo ti agkasapulan. Ay, di na mapanunot dayt na kagawad. Tilaang pagsayaatan ti bagina ti amuna. Dagiti na ikan iti tulong, kat naragsak da, tadakla katulungan da day ta magastos, kabayatan ti damay. Ay, wen ang kagawad, lungon laangan kat nagnina. Tipay ngay ipakan kadagiti makilamay. Kandad duma pa'y akasapulan. Ay, wen nga rod, iso an nasaya at daytoy grupo an nabuo tayo. Makatulong! Kagawad, amom ka day. Tinulad day di kabangibang abarangay tikas iti imbangon nyo apa nagtitinulong no adda matay. Mayat ka no ngamin. Mayat nga agpaiso. No ado ti membro, ado mati makulik ta ama itulong iti masaknan. Tilaang maday,
No adda tikas kinitata ba daw nga nagrigat nga agbayad. Podno day takunam. Isu nga da paglintagan a pinutar may. No ada saan a makabayad iti mamitlo, maikat. Husto na ita. Tapno agnakam tinagrigat nga agbayad kagawad. Danda ni maikat akas membro ni Kabadong. No di na pa ilabayadan ti insupusup ko. Kat adamanen matay ay maikatan. Amo na ka di ita na paglintagan? Amo ni Kabadong. Taimbaga ni Marituya. Agbayad kan, Tata Badong. Ay, nagrigat kakit din asingiran. Agsingsingir kan sa may nga uray awan tinatay. Ingkay di balay da ijay laod Madama amalamlamayan ti isingsingirak. Agsasaro no lakit ti matayan. Ay sus, agyaman ka ta saan asika ti isingiran, Tata. Anya, ay di ka man mangirurumain. Ibagbagak laang ti pudno. Masuron ka, no adda matay, tadi mo kaya ti agbayad. Kasanun to, no kasta mo ti ibaga ti membro, no si kati madano na matulungan. Ay saan man atila matangtangab mo? Pagbilyan ka man, Tata. Anya ti kayat mo. Sika ti tumultulong ita, wano sika ti matulungan. Alaman. Anya. Adaw ti maragsakan iti imbangon ni Marikuanang, apa nagtitinulaw. Ngem may saka kadagiti narigat kanung agbayad. Ay uray niya kung kunada adita. Apay nga minanang ibuangay dati kastangay. San ka talaga makauawat? Ay, kaasi ka mag... Apay kumakasyak. Naglalayngan nga mindagita nang ibangon iti kastaya. Panagtitinulong nga raw. Panunutom lang Apay, nukula at amapukawa. Anya nga iti pangalaam kadagiti masapsapaw. Mapukaw ka kadeng? Adayag na nayon dito'y lubaw. Nungay kas pangarigan si kamay ti mapukaw. Mabalin aya abalkutan ka iti ulos sa kaikalay di tasiraw. Saan nga itaw dawat? No si ka nga agpaiso ti awanan gasat. Anya nga agpaiso ti aramatek. Ti gatang itilungaon, kendado mapaya masapsapol. Naamiris mo kadain ti pagsayaatan ti binangon da apa nagtitinulaw. Imbag, tanda kayo dito'y sangot ti Tersina, kukumaray. Itaman pa'y, Kabadong. Nakalagip ka nga umay umanlatew. Bayada man dagiti babayada katulong ko kadagiti natay, Marikuanang. Kasta No ada ka sa pulan iti tulong, saan ka ko ba nga agkadkad at tumulong? Why, Marikuanang. Inlawlawag kanyak ni tuyang kaw. Iso anaawata kaw. Nasaya tanaawata mo, Kabadong. Dandani ka maikat akas membro, no di ka pa'y lagbayad. At na ira na kwarta may. Iso amang tedak, iti pundo may, kinituyang kaw. Ang mga no, adan tumanan daksang gasa at ngagkasapulan iti tulaw. Kahit awan ti maira na kwarta may, maray. Nasaya at dayta, Kabadong. No kasta ko maamin a membro, di awan parikot. Good job, nanakwanang. Mayat timbangon mo aganwat apa nagtitinulong. Si kamot tatabadong, nasaya at tanaawatan. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPB6 Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan.